電車に乗る時に使える言葉5選。5 words you can use when you get on the train. 1. すみません。この電車は、どこどこ行きですか？ Is this train going to destination? 2. プラットフォームはどこですか？ Which platform is it? 3. 次の電車はいつですか？ When is the next train? 4. 駅に到着するまでに何回乗り換えが必要ですか？ How many transfers do I need to make to get to the station? 5. この電車は、快速ですか？普通ですか？ Is this train an express or a local? 時間に余裕を持って行動しましょう。Please make sure to allow enough time for your journey.